Ahora sí. Estamos en Venecia. ¡Neus! En Venecia. Venís. Hace frío. Una gondolita. Tengo frío. Mucho viento, mucho viento. Joder, justo con la música. Además ha dicho que era la plaza. ¿Y dónde ves tu restaurante? Sí, pero mira los cubiertos, están sucios. Es que vamos a hacer las fotos. Yo ahí no tenaría. María, María, llama a Neus. ¿Qué nos falta? Tú no tenías que ir a Juanlu, Juanlu. Sí, pero... Es un vídeo, es un vídeo. Begoña. Pero estamos viendo la entrada Álvaro. en este. Álvaro, dices? ¿qué hora es? Nuria. Es un vídeo. Hola. Déjala, Vale. pobrecita. Estamos aquí congelados. Natalia. Natalia, di Es una algo. foto, no es una foto, es un vídeo. Ah, ¿qué dices? Sí, es un vídeo. Corre, di algo. Ah, Álvaro. no, coño, que sí. Álvaro. Ah, Las 8. ya hace clic, ya hace